Nauram ti maysa nga pagtaingan abagi iti managan iti Gloria Gascon iti barangay Karapakadan, Kawayan, Ilocosur. Sigun ti imbestigasyon iti kaming iti bombero iti natakamat nga ili. Waya iti kuryente iti nagkapuan iti uram, kapuan ng tapuro extension wire, dagiti pagsaksakan da, ken nababa iti quality na. Napasamak iti nasa unga uram, iti malem kalman. May kasangapulok iti inem nga aldaw iti bulan ti Oktobre. Sigun ti Fire Inspector Edgar Quilana, agarop alas 3:30, iti malem nga nakaawat da iti report, babaen iti agdama nga barangay captain iti natakamat nga barangay. Ket iti nga dagos na met nga nagresponde, dagiti kaming iti fire station iti nasa unga ili. Tagapuan ti uram ket kwa dito. Ta adda diji nakasaksak nga appliances nga kwa. Adu octopus connection dito gapanan na ket short circuit ti makikita mi nga cause na dito nga uram. Sigun pa ikin kwa na saan damit nga narigatan iti papanta pinagresponde. Gapuan nang tanakipagpartisipar met dagiti bumarangay. Nakunanapay nga saan dapay maibaga numano itigatad iti nadadael nga sansani kwa dagiti agkabsat abab baket. Gaputa saan pa'y anakasarita iti maysa nga akin balay. Gapuan nang tanay itaray iti kasitgan nga balay pagagasan. Gapu iti panagpangato iti presyon na. Nag-request nak iti maysa nga fire truck tibigan. Ta may da nagrepil ta di kadayo na kami nag-distance sa kanya. Duwang kami dito yung sarang pinagbumba, isong kasapulang may iti mangrepil. Iti pinagipatpatang iti press corps, kinimanan Gloria Gascon. Naira na nga awan iti pagtaingan da, gapuan ang tayong matendar iti Black Rosary, nga mangangay kadamalem, iti barangay da, at ita nga pinasinggadan na, nga nakasaksak yung nakaandar iti electric pan, at pinanawan na, nga maipagarop nga iso iti nagapuan iti uram. Amin apo ti maray kami ng MDA ko ni makastreken so hindi na alo rigi kwarta kada so amin apa papel ko kada kuan. Tinapo tinauram nga kwarta apo kay Jasmine Lujen ti pungang ko. Nang tedmet iti ballaag ni Fire Inspector Quilana kada tayo kang runaan iti kailian na tapno maniklikan iti uram. Tayo may bagak kada kiti kakailak ti Kawayan kada no in kaso nga panawon iti balbalay da. Pasapol lang kita inda amin nga appliances nga awan iti nakasaksak tapno malebdan iti panaggadda iti uram. Ken kitain da pay meten, yun ibilin da kadikar iti karuba da, tapno isuda met ti mangbantay, tapno maniwasan digito yung didigra. Ryan Pardo, RTV News.